Tipra Motha, Greater Island, IPFT khe Tipraland nai. Tipraland ni simi bo Greater Island thangnai. Abo chikon ni simi kotor nainai hwnwi bo tini oro uansuk bo tini chwng bai hat, chwng bai yak baksa khlai samung tangna bagwi tini phaimani. Bono belai belai khe hambai, ang asa khlaio. Tripura rajyo o Tipra Motha party March mas ni bisingni bai thangnai. Tangwi bono kuno motha khajak kwrwi, kuno committee kwrwi, kuno district level committee kwrwi. Boro haino kuno janja party, janja muchungtwi. Oro bo tongmani Chandramani Tripura ni dol, ek team tongwi mano. Dolini Milton team, B team tongwi mano. Abo hai team tongwi, team tongwi Tipra Motha o. Ei team aisa nahi cholega. Tipra Motha besi din lasting khaya. Khai mano aboni bagwi tini All India, tini IPFT joli rokha. Hambai. Sir, tei kisa swngmung, jora kisa swkango IPFT bodol ani hwnkhe tola khlaijak. Khe tabuk o jorao IPFT ni bana romani kwbang bumung nukjagwi tongo, eba IPFT bwkhago swngmani tongo. Eba abo boba khe nai kisa. IPFT abo kubui political party. IPFT party Bharoter pobitro songbidhan twi tini andolon khai. Bokhorni simi 2009 tini bai 15 bosor dhore andolon lagatar twi khlai khaijak. Abo saimano public rok. Jonoto saimano je IPFT kubui de, patal de, abo public samani bagwi ni simani bagwi tini IPFT o tini joni twrwk twrwk phai tongo. Abo sai, abo kubui. Kintu tini chwng saimankha je public rok, am jonota rok saimankha je Greater Tipraland songmani simi, Simla bosini simi, abo kuno map kwrwi. Aboni bagwi tini ei Greater Tipraland dabi, bo hawani dabi, chwng public rok simani bagwi tini IPFT o tini joining khaio. Clear? Thank you. Chini joining program nalaikha, tabuk chwng haino hai jora lainai. Chini hasteni minister, chini borok gwnang kha, Sukla Charan Noatia no kok thai thai sawi bai ang jora yapharo. Jotono dipor kaham. Tei abono nakar sano Agartala ni simi oro Korbuk simi party joining program o phaimani jorao Amarpur lai thangkhaino kaisa important information sokpaikha. Tini sarikni last flight 5ta jorao ang Guwahati urgently ma thangnai. Chini important kaisa samung tongo. Hingke aboni bagwi tabuk already 2ta bajinani nai tongkha. 4:30 ni jorao no airport o ma sogwinai. Hingke ang uansukmani chini leader rokno swkang kok sarwi ang paithakni o kok narwknani hwnwi uansugwi phaimani. Tini norok bai aswk jora kolok tongwi manglak, aboni bagwi ang puila no nakar sano. Tini IPFT Korbuk Division Committee bai 2024 taklai bisini, haikhe chini 2023 ni assembly election paiwi, tini no puila Korbuk hatio IPFT ni bisingtwi khlaiwi kaisa kotor jogdan sabha tei bazar jana sabha. Aboni bagwi ang puila no hambai yapharo chini Division Committee ni Honorable President, IPFT ni, tei Division Committee ni chini Honorable Secretary, IPFT, tei specially hambai yapharo chini Korbuk RD block ni chini Honorable chini Vice Chairman BAC Pranab Tripura, tei chini Jobendra Jamatia, Atisa Central Committee, tei specially hambai yapharo chini kwcham MLA chini Rongpi Assembly Constituency ni chini borom gwnang da chini Charan Jamatia, tei phai sokphaijak chini Central Committee, IPFT ni cashier chini borom gwnang Advocate Da Amit Debbarma, Youth IPFT ni Central Committee ni General Secretary, borom gwnang Minor Singh Jamatia, tei IWFT ni joto adong jwkrokno bo haino belai kheno hambai. Oboni bisingo ang belai kheno hambai ma rwo chini kubun party ni wngwi tini kwtal khlai haino hai tongwi chini IPFT party o 41 family, 41 family ni 137 voters. Jara kwtal bagwi chini party o jogdan khlainai chini borom gwnang ata Holendra Reang no ang belai kheno kha kaham bai hambai ma rio. Bo belai rational minded. Belai kheno bo regional political party ni bisingtwi phaiwi oro Korbugo tini 2019 ADC election wngthung, 2023 ni assembly election wngthung, boni jotesto obodan tongo, bini onek contribution tongo. Bo khoroksa chini o amchaini wngwi khoroksa rational minded wngwi long years struggle khlai tongnani obo joto borokni thani bo possible ya. Tini chwng nukha, Tripura hasteni political ni history o chwng tini nugo. From the beginning, regional political party ni obodan, regional political party kwrwi hwnkha Tripura o Tiprasani kuno achievement kwrwi chwng tini se porjonto nukya. Aboni bagwi ADC saboni bisingtwi gothon khlaijak hwnkha regional political party TUJS ni bisingtwi. Ei TUJS pai thangmani yagulo 2009 o IPFT ni borom gwnang chini Sir NC Debbarma ni bisingtwi kwtal babe khlai achaikha. 2009 ni swkango je regional political party tongnai rok tamo khlai hwnkha election phaikha khe national party bai alliance wnglaio. Sorkar phaisinai phaikha, phaikha, sokphaisinai. Kintu election pai thangkha khe netarokni chehera nukjakya. Protekta election omo hai khlaiwi 2018 porjonto Tripura o joto election wngkha, 18 ni swkang porjonto Bidhan Sabha election porjonto. Sudu election phaikha khe National Party bai alliance wnglaio, rang nalaio, nirbachon contest khlaio, nirbachon pai thangkha khe nijini borok bujagwi tong, tokjagwi tong, lathi rwjagwi tong, harassment khlaijagwi tong, otyachar khlaijagwi tong, aphuru khe tei netani chehera nukjakya. Tini chini takhuk Holendra Reang, bo 2019 ni simi 2024 porjonto 4 bochor nogo achugwi tongmani jorao Agartala ni kebo khoj phainai kwrwi. Tini boni bisingtwi chwng statement khnakha mokolni muktwi kwlaiwi. Gari tokhajakha, nogo thangwi bujakha, lama kasui bujakha, case rwjakha. 4 bochor regional party ni loge tongwi kuno neta boni thani o phaiwi santona rwnani moton kuno neta muitu manya. Tini phungo jephuru tini IPFT party o join khlaisinai bini logeni borokno twiwi hinwi Agartala ni borok jokhon Agartala borokni, Agartala ni neta rokni thani o jokhon information sogwikha, kwbangma neta kotor kotor rok bono phone khlainani chengkha, tamo hwnwi nwng join tari kwrwi nwng chini party o no tongra khudi. Aswk 4 bochor khe tiyang thangwi tong. 4 bochor boni gari tokhajakmani, lama kasui bujakmani, case rwjakmani, nogo mairung kwrwi. Hai phano regional political party khlai tini Korbuk amchaio MDC swnamkha, MLA swnamkha, 4 bochor ni yagulo aphuru ni jorao bo thangwi tong. Tini IPFT ni hoite bono chwng welcome khlaio. IPFT ni hoite chwng bono kha kaham bai lamsogo. Tini belai nangkukmani kok saka. Chikon ni hoite si kotor wngnai. Kuno dino bumani hokni achaimani loge loge kebo madhyamik pass, BA pass, 12 pass, master degree, doctorate, engineer wngwi pass wngwi kebo bumani hokni achaiya. Bumani hokni achai thangkai chikon ni hoite si kotor wngwi nai. Nursery ni hoite si master degree complete khainai, Nursery ni hoite se doctorate degree complete khainai, nursery ni hoite se engineer complete khainai, aboni bagwi bo tini boni statement likha. IPFT 2009 o achaiwi ADC amchaino twiwi alada rajyo khlainai Tipraland swnamnai hwnmani abo chikon ni hoite kotor thangnai. Kono dino kotoro thangwi baklaiwi chikon no baklai phaimaya. Boni statement belai nangkukmani kok bo tini samani bagwi ang personally, ani personally wngwi, ani party ni wngwi, tei rajya sarkar ni wngwi ang bono belai belai kheno welcome khlaio. Tei kisa, chwng 2018 o IPFT bai BJP alliance wnglaikha. 2018 o IPFT bai BJP alliance wnglaikha. Alliance wnglaiwi Tripura ni prai 25 bosor continue, tei plus 10 bosor, 35 bosor sorkar. 35 bosorni sorkarni jorao ekjon Tiprasa kormochari nijini odhikarni kok sarak maya. Ekjon Tiprasa officer nijini chakrini kok sarak maya. 2018 porjonto omo hai khlaiwi chini bororokno protekta office o, protekta office o thangwi officer rokno bukhuk muthubwi tonjakha. Abo simi ya, nijini odhikarni kok porjonto sarakya, chini Tiprasa amchaiya thangwi, Tiprasani bagwi kok sarak maya porjonto 2018 porjonto chwng nukha. 18 ni pore IPFT ni BJP sorkar gothon khlaikha. Saboni vote bai? Chini joto Tripura hasteni jara bam birodhi, jara CPIM no naisigwi manliya, CPIM no Tripura ni hoito bidai rwnani nangsinai, tamoni bagwi 184 jona raja no borok sonman riya, 184 jonani rajani dongso rokno sonman riya, 184 jona rajani sompoti no dongso khainai borokno chwng Tripura ni hoito bidai ma rwsinai hinwi IPFT ni sikla rok sopot nawi ma tong ongkhorkha je somoyo. Korbuk amchaio phaiwi gamsa kanwi gondi kisik chumwi sara Korbuk elakao chwng nok nogo thangwi prochar khlai chwng bengai tamo hwnwi. Chini regional political party khainai rok tamo hwnwi bengai. Ha bai nokha salsa IPFT ni Tipraland ni dabi aswk changkho. Kono dino Tripura hasteo alada rajyo Become the maestro of money with SBI's digital banking. Effortlessly manage accounts, create fixed deposits, pay bills, borrow hassle-free, and redefine banking in the digital age. Your financial world simplified, all from the comfort of your home. Nokha sakao tongwi chwng poito khlaio, chwng bai baksa tabuk chiyara kwrwi phano. Bo chini khorang khnawi tongo, bini atta chwng bai baksa tongo. Agami dino tabuk tei bukhuk song, NC Debbarmani o party no agami dino jotokhon porjonto chwng Tripura hasteni hoite alada rajyo palamani hoite declare khlaimaya sak porjonto o party tongnai. Tabuk bo tongo, age bo tongo, agami dino bo tongnai, tabuk tei bukhuk song. Sukla Charan Noatia khoroksa MLA bai IPFT party bahai khe raknai. Sukla Charan Noatia saichung cabinet minister bai IPFT bahai khe raknai. Miya uklio kaisa statement khoroksa chini BJP no hoite no chini MP khoroksa statement do tamo hwnai. Sukla ba cabinet ni minister ni kobor wng thangkha. Sukla ba cabinet ni minister kobor wng thangkha. Sukla Charan jodi rajniti jibono regional political party o phaimani ekta uddesho tongo, ekta naharmung tongo. Alada rajyo dabi, tini phaio jodi Bidhan Sabha khoroksa sodosyo IPFT ni wngwi tongmani bo ekta mes kathi baino duniano onek kisu khlai mano tabuk tei bukhuk song. Aboni bagwi jora simi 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 tongo tabuk tei bukhuk song. Abo hai statement rwnai rokno chwng nukjak. 2018 o IPFT bai BJP alliance wnglaimani a borok kuno dino bono bwskango achuk rwui IPFT BJP kok salai alliance wngya. IPFT bai BJP Tripura o sorkar gothon khlaimani, o borok kuno dino aphuru IPFT bai BJP ni mati moidano lorai khlaimani bo a borokni Tripura o 35 bosor sorkarno Tripura ni hoite utkhat khlaimani, a borokni not a single person tini kuno obodan kwrwi tabuk tei bukhuk song. IPFT sabo bai kok sa, Honorable Prime Minister bai IPFT sabo bai kok sa, Honorable Prime Minister bai, IPFT sabo bai kok sa, Delhi ni Honorable Chairman bai, nwng hai Sadharan parani rajniti khlaiwi Tiprasani blackmail emotional khlaiwi sakao thangwi chair manwi kha hwnwi neta sajakma bai kuno dino Tripura hasteni nini kuno dino obodan kwrwi takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi bekti somporkono rajnitik kuno dino buino hamya sawi kuno dino sakni party kuchuk kanai hinwi ta wansok di. Borokno kaham samung tangwi se borokni somorthon nanani bagwi wansok di. IPFT 2009 ni simi 2018 porjonto sara Tripura o jeibabe movement khlaikha, TUJS ni pore IPFT no tini swk porjonto tongkho. Tripura rajyo o kuno dino TUJS ni pore IPFT hai andolon khlai manai, na chahe regional political party, na chahe national party kuno dino kebo phano omo hai andolon kotor khlai maya kho. Aboni bagwi ang norokni thani kobongnai, Korbukni joto lukurokni thani o, Korbuk amchaini joto lukurokni thani o kwbangma kok sanani tongo, tini nakar sano norokni thani o jora kwbangma kok sanani tong phano ang aswk kok kolok, jora kolok nawi maliya. Tini chini urgently chini kaisa important chini omo samung tongmani bagwi ang norokni thani o aswk kok kolok sawi no jora kisani bisingo no ang ani kok samungo ang omo thagwi rwnai. Tini sara Tripura ni hoite norok joto social media nugwi tongo. Jora short time ni bagwi jera hero wngnai rok, short time ni bagwi jera hero wngnai rok longevity tongya. Jara kosto khlaiwi, jara kosto khlaiwi porasuna khlainai rok, borokni longevity ni borokni achievement bo tongnai. Ang bar bar o kokno ma sao tini, jara bubagrani face no phunugwi IPFT ni upore attack khlainai, jara bubagrani face no phunugwi 2019 ni Sixth Schedule nirbachono sara Tripura o IPFT bai BJP sorkar gothon khlai phuru 2018 porjonto omo hai violence kuno dino chwng khlai ya kho. 2019 ni ADC nirbachon khomota dokhol khlaikha. IPFT bai BJP no kasowi kwbangma opposition rok ek loge wngwi sara Tripura ni ADC amchaio hor ni khela wnglaikha, thwi ni khela wnglaikha, bulaimani competition, toklaimani competition, nok soklaimani competition, tanlaimani competition. A itihas rokno kebo pokglak. Aboni bagwi chwng bubagrano jora jorao hambai ma rwo, bubagrano jora jorao chwng request ma khlaio. Bubagrani uansukma kaham, kintu bono jara follower tongnai rok, bono jara bini jara le, bini netritwe jara samung tangnai rok, borok bubagrani blackmail no, emotional no blackmail khlaiwi rajnitik thwngnani bagwi chaitok lai tongo takhuk tei bukhuk song. Tini IPFT o BJP ni sorkar gothon khlaimani achievement. Sara Tripura ni borok sai mano. CPM tongphuru Agartala ni Astabal Moidan, Rajani korai khamani jaga, communist ni period o 25 bosor sorkar continue tongmani jorao Tiprasani GMP neta rok tongo aphuru, Tiprasani MLA tongo, Tiprasani cabinet minister tongo, Tiprasani MP tongo. Othocho Maharajani korai khamani jora, Raj poribarni korai khamani jora Astabal Moidana porjonto Swami Vivekanandani bumung thepamani no. Chwng abono Swami Vivekanandano chwng hamya samani kokya, Swami Vivekanandano deshni joto nagorik sonman riwo. Kintu ekebare na je Raj poribarni sompodo thangwi gonotontroni khomota bai khlaiwi dokhol khlaimani no communist ni GMP neta rok kaisa phano kok sarakya. Chwng IPFT BJP sorkar phaimani yagulo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani achaimani salno 19 August no rajya sorkarni hoite salsa chuti ghoshona khlaikha. Himot gwnang kai chwng hai khlai phunukdi. Agartala ni airport rang, Agartala ni airport biman bondor no Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani bumung thepawi rikha. Agartala ni airport o Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani murti achuk rijakha. Abo simiya, Agartala ni Kaman Chowmuhani, age Raj poribarni somporno segwi segwi Rabindranath Tagore ni bumung thepao, Swami Vivekananda ni bumung thepao, kubun borokni bumung thepao, othocho Raj poribarni ekjon 184 jona rajani na thwimani na achaimani ekjon rajani na murti porjonto achuk rijakha. Bubagra sai manani nango. Bo party raj poribar ni proti o sonman rw. Bo party raj poribar ni sompod no protection rw. Bo party raj poribar ni thani o sonman rwui. Tini boni itihas no rokha khlainani bagwi sabo samung tang. Bubagra bo sininani nango. Bobo sai manani nango. Kintu Tripura o Congress ni 35 bosor, CPM ni 35 bosor tongmani jorao 184 jona rajani, ekjon rajani itihas no porjonto tini protection rwi maliya. Segwi tlangjak baikha. Aboni bagwi chini biswas, tini IPFT simi ya, Bharatiya Janata Party borok bo khomota o phainani swkang phano Mondol Bikting Maharajani Bir Bikram Kishore Manikya ni achaimani salno lai ontoto sonman rwi borok bo palai tongo. Tini Bharatiya Janata Party jodi Raj Poribar ni proti jodi sonman rwi jodi Raj Poribar ni itihas no jodi respect rwi jodi boni achaimani salno jodi palon khlai tongo hwnkhe nwng communist khlainai rok khe tamni khlai maya? Nwng Congress khlainai rok khe tamni khlai maya? Aboni bagwi chini biswas tongo, chini nahormung tongo, desh ni Honorable Prime Minister, Honorable Home Minister, tei NEDA ni chini Honorable Chairman, chwng borokni thani chini biswas tongo, ekmatro Tripura ni Tiprasani bagwi agami dino achievement manani bagwi Tiprasano jei kunu babe huk phiyoknani bagwi desh ni Pradhan Mantri, desh ni Swarashtra Mantri, chini North East ni Uttar Purbanchal ni Honorable chini NEDA ni Chairman, borokni bisingtwi no agami dino Tiprasani bagwi kaisa yokmani lama, abo chwng borokni bisingtwi no manai, abo chini biswas tongo. A biswas no twi no chwng tini swk porjonto 2018 o BJP bai IPFT alliance, 2023 ni Bidhan Sabha nirbachon o bo Shukla Charan Noatia no kwbangma borok phone twi humki rikha, domki rikha, naki bomb blast khainai, naki bono guli kogwi phutharnai, naki bini family no attack khainai, kwbangma rokome oba telephone ni bisingtwi khlai harassment khlaiwi warning rikha. Kintu election paimani yagulo hwnkha khe Shukla Charan Noatia no tei waisa phaiwi khum yapharlaiwi congratulation year rwlai tonglaikha. Je borok phone khlaiwi domki rwnai, a borok no tini Agartala o phaiwi khumni mala rwui risa yapharwi congratulation rwi tongphaikha. Obo hai chini bisingo kwbangma Tiprasani bisingo tongo takhuk tei bukhuk song. Salo hwnkhe chwng bai, horo hwnkhe bui bai. Aboni bagwi durbhagyo karone CPM no 25 bosor somoi rwlai mung tanglai maya. Matro 2-2.5 bosor somoi mano. E 2-2.5 bosor BJP ni achievement. Tripura o chwng jodi naikha hwnkhe 25 bosor abo chini achievement tabuk. ADC amchaiya Ekalobya school koita tongmani, chaita matro 2018 porjonto. Tabuk koita? Prai 18ta wngwi thangkha. Sara Tripura o degree college o Kokborok master assistant professor Tripura rajyo o itihas o mano puila 18 jon ni saka tini Kokborok assistant professor chakri niyok khlaikha. IPFT bai BJP sorkar phaimani pore no ekjon assistant professor na Congress ni jora na communist ni jora ekjon degree college o chini borok rok college o phwrwngnani bagwi chakri manya. Abo simi ya, teibo kwbangma tongo. Aboni bagwi chini bororok belai jora hamyani bagwi chwng buginani nangkha. Tabuk realize ma khlaikha. IPFT no at least tai kisa somoi rwnani nangmani. Kokma saka tabuk. Kwbangma amchaio rihilai tongkha tabuk joini platform ya. Abo chini neta rokni saichungni platform ya. O party NC Debbarma kwthang tongphuru sai kwlangwi thango. Keboni individual ni property ya IPFT party. IPFT party agami porjonto last finishing porjonto 12.5 lokho, 13 lokho, 14 lokho Tiprasani sompod IPFT party ongnai. Chwrai phang chwio ang aini achusong chwimao TUJS chwng sa tangsa phaima bo ye de msum sarok bo de yapri sena ma thanai hinya ang uansuk lamaya. Yaphang phuo TUJS paimani yogo khe Robindra Debbarma song INPT sa brang bai tang song pal khe tanglaiha. Arpha chusong je phuo party hinya tangnamo sisa achuk laimai khe hamnai tabai lai khodi. Bisi short long time khe ang saya panda pai dinai daidino. Kwbangma khe jatin bo hani bo ye party tangmole nijeni sak bekti keha chai chiye thanmang bo pandaya. Jonogon bo gonotontro bo keha wngnai, bera bingnai, khom bingnai, musu bingnai, thir kheye bingye bini bera rokno kwma rimo, bikhe kheye bini kheto o hasongye thang, bini hu arayo bikhe mai kmui rokno bera hasongye thang, musu hasongye thang, abono se chwng mani bo panda o nam sundu paiye kari maya ni. Na taukhuk paiye, taukhuk chok pai maya de. Na o bang o kongda kari chari maya bak de. Mawming khe chwng ang pho Tripura Motha tini 2019 khesa phaimo. Keha pho jatin bo panda bo thwi singye patili khem chujaya. Kwbangma khe tini ang oro the thainwi ma samole tai sa, debo joining program o. Party samung tamole baptisma lamo diya. Keha kono montro laiye te keha kono montro lamaya, abole khai ko keha bo kha di wngya. Abole jar jar bektigoto jan jani uansukmung bai nokhongni borokni kobongmo nwng keha notice bai saiye kono chaya wng thangye bai khum kokya. Mawming khe tini ro chini minister rok je phaiye chini ex MLA rok borok chono borok phaimo bai khe tini panda naithok kheno. Chwng keha kwnwi pho Tipra Mothani bana yak karye tini IPFT ni bana no yok chubai lalaiha. Abo bai ye bo sapta keha le piya taukhuk o piya yong wngthai o tauskoma. Inde khe yong thangmi abo piya ordek khe bo aichu horjang yang khrum tongmom ko puklai haphung hathai twima twisa pa ar bole bipod le siyo. Isor ta waya bo tikto twino bikhe bai na bai nai ta waya lari sti. Kma hinkhe komung kokthai le Jisu sabo paiya. Hone Chini thwi thangnai Sir N C Debbarma no ang muitu mano. Oro bo baksa khe achuk laijak.